Hag emaon o vont da ganañ deoc'h ur son savet gant Charles Mercier a oa a oa atav bev kostez Kastell-Paol goude ar brezel aze. Gwerzhañ a rae sonioù war ar marc'hadoù hag ar ganaouenn-mañ zo diwar-benn unan deus Santeg anvet Boer. Ha setu penaos e teu gantan evit ar son-mañ, son ar Boer. Hag a zo bet Johnny Gavazad dime e Sant-Erlan ha Newcastle. Ha memes golennan pan bihan war ar gwele gant e zaouc'har trouc'het hag e veze gwerzhet ar journalioù hag ar journalioù a ya tout war ar gwele ha ni gase ar marc'had ganeomp da garet ar journal. 'Mañ ket met da eizh vloaz pe nav vloaz. Met a-raok ma doa trouvet e zivesker e veze e Bro-Saoz neuze Gavazad. Hag e Sant-Erlan hag e Newcastle, setu goude ouzhoc'h penaos e paseet an istor ar Joliged. E an hini e oa e oa bazet e-barzh e Newcastle. Ha dervezhennoù ez aent gant an train da Sant-Erlan. Mar ket kar pell-se, met da vezañ unan adarre en tiez. Setu un dervezh o doa echu o dervezh ganto ha gwerzhet tout an ognon Hag arc'hant ganto en o godelloù, evel-just, hag a ranke bezañ degaset d'ar patron, d'ar mestr. Setu on aet d'ar gar da gemeret an train bihan da zont betek Newcastle adarre, ha pa en em gave gar oa train ebet ken, en em gave re ziwezhat. Setu on aet da welet e-barzh e Login House, l'armée du salut. Ha kaout a rafen ar gwele pe zaou just. Peogwir an daou. Setu ar mestr e-barzh e lojenn-aoz a lavare dezho e saozneg, ar re-mañ a ouie saozneg mat evel-just, evel obli ar brezhoneg. Bras eus ar gwele e-barzh e argant, mes unan, unan marv a zo a zo ivez e-barzh. Mat a lavare ar boer hag an dra zo veritabl ka va zad an dra din. Kleverez Paul, gant en deus atav e vezomp ket laeret. Herrio p'emañ ar pardon, deoc'h holl ez an da ganañ ur son. Ur son a zo graet gant ar paourkaezh den ha n'eo ket gouest da labourat ken. N'eo ket ur son a garantez, nag ur son a laouenedigezh. Mes ur son deoc'h a ziskouezo penaos emaon bremañ tri bloaz a zo. Triwec'h bloaz me yoa evurus, gant va gwreg Chan ken karantezus. Me laboure bemdez gant kalon, betek ma teuas ar gwalleur warnon. Ne gontin ket ar gwalleur-se, mes sellit hepken ouzh va doare. C'hwi a welo ar paourkaezh boer a zo troet dezhañ e zivesker. Kaset da di, kaset e vezan, evel ur c'hrouadur bihan. Ha ma vije an tan gwall em zi, den d'am sikour e chomjen da zebriñ. Diaes kavan gwelet va mestrez o labourat ken kalet bemdez, alies zoken daeloù a skuilhan, soñjal er poanioù e deva greg Jean. Pezh a c'hlac'hañ ac'hanon, n'em eus na arc'hant na bañsion, privet bremañ deoc'h va divesker, daoust ar boer a varvo er vizer. Nann, rak bremañ 'z eus prenet din gant Chann 'vit va fourmen er c'harr bihan Evit ma c'helljen mont d'ar pardonioù en esper da verzañ va sonioù. Bremañ evit echuiñ, sur on ne rankin ket ho pediñ. C'hwi a breno a-greiz kalon er son gant Boer ha Doue ho paeo.